94 massakkut periarpoq. Aap. Startnummer 82 periaqqammerpoq. Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq, taava massakkut aana Toraaneqqussaaffimmi piareersarpoq Pavia Lynge. Aap, iluanoorsimavaa 25 point. Tassa uku angutit marluk siulliit periartut iluatsitsipput. Tamarmik naakkiarnerat iluatsippoq taavalu Toraaneqqusaannermi aamma iluanoorinnittoqarluni. Pissanganassaaq 7.34 kingulliit unamminera taamatut tamarmik sukataarfigalugu iluanoorinniffigissanera taavalu naakkiarluartoqassanersoq. Aanalu aallarterpoq aamma. Startnummer 87. Miki Kofoed Qaqortoq. Aap, Miki Kofoed. Unaani tiguaa. Aap, naakkiuppaa. Aamma dommerininngaanniit akuerineqarpoq. 4 meter. Pissangalaaraluarpunga aatsaat misilimmat qajaa uilaalivissoraluarami. Aap. Uani kinngusoorsinnaaneq qanittuararsuuvoq imaattornermi, naakkiaqattaarnermi. Timip qisuariaataa apeqqutaalluni qaannap qanoq orfarissusaa innersoq apeqqutaalluni aamma kinngusoortoqariataarsinnaasarami. Ingammik misileqqaartalerlaani takusarparput taanna. Kisianni qujanartumik kinngunani ingerlaqqippoq. Miki Kofoed Toraaneqqusaannermi piareerpoq. Aammalu Liga inorlugu tulluni. Siornamut naleqqiullugu, Toraaneqqusaannermi pissanganarpoq. Inuit amerlanerusut iluatsitsilluarnissaat takujumaarneripput. Massakkumut marluk iluatsitsipput. Siorna marluinnaat tassa 7.34 ukiulinni iluatsitsinikuupput. Ukioq manna iluatsitsilluartoqariaruni soorlu amerlanerulaassasut. Aap, Ilulissaninngaanneersoq. Inutsiaq aallarpoq. Unaani tiguaa. Naakkiussivoq. Qorsorpaluttumik nittaavigineqarpoq, iluatsippoq. Ja. Aap, 9 meterimik naakkiarpoq. Inutsiaq uani allaqqavoq Ilulissaneersoq. Tassa. Suu. Angajoqqaavi Nuummiipput. Aap. Ilaa. Suu. Ja. Suu. Taakku aamma nuanniipput ilaqutariit. Toraaneqqusaannermi pinerliortuulaarluni iluatsitsinngitsoorpoq. Tassa isiginnaartut malugisimassuaat, periarneq ataasiaannarneqartussaavoq. Suu. Malittarisassat allanngortinneqarnikuummata. Ja. Assut alutornarpoq aamma. Taamatut ataasiaannarneq. Aamma pissanganarnerusutut malunnarpoq. Ja. Unammilluni. Ilumut. Aammalu siorna isiginnaarlugu, isigeqqissaarnarnerulerluni qanoq iluatsitsinersoq. Taamaappoq. Siorna marloriaraangamik malinnaaffiginartarami. Aamma aana naakkiartussaq piareertoq. 89. Aamma kinnguvoq. Makissinnaaniassasoq. Gummibådimi piareersimavoq. Aap, tassa naakkiarnermi ulorianarsinnaasoq taanna, pinerliortoornermi kinngusinnaaneq pisoorpoq. Ja. Aap, makitsinnaajularamikku. Ja. Ajunngilaq. Ja. Taamatut nalaattoqartillugu, kingusoortoqartillugu naakkiarnera atortussaajannaartinneqartarpoq. Neriuppunga inuttaa ioraavallaarsimassanngitsoq. Qujanaqaaq ikiorserneqartoq. Taava uani takusinnaasara malillugu assut nuannerivara unammeqataasup Kununngoq Davidsen kingusoq ikioriartormagu. Aamma malittariassanik allaqqavoq kingusoortumut qaninnerugaanni ikiuuttussaatitaaneq piareersimaffigineqassasoq. Periuseq kusanaq taanna. Aammami mianersorfissaq arlaqaramik ilaa. Suu. Taava tassa naakkiarnissamut iluatsitsinngippata torianeqqusaannermik periarsinnaassuaa? Aappi, ikaarsaarfissaqarpoq. Tamarmik tamaasa ataatsimik unammiffigisinnaavai. Inuttaata nammineq aalajangissuaa. Tassa inuttaata nammineq unammillersinnaassutinik takusittussaavaa. Neriuppunga kisianni inuttaa eqqissisimallualeriaruni qanoq aalajangersinnaanera paasiumaaripput. Utaqqimaalaanngualaariarlugu unammisussalli aallartinnissaa. Aap. Uani. Pingaaruteqarsuara taamatut uninngalaarnerat iluaqutaassasoq aamma qaannamini issimanermini uippalleqqanini qaangerseqqaalaassavaa. Naatsorsuutigaara inuup ataatsip takanna Kunuunnguaq Davidsenip kingusoornikoq oqaluuterujoorpaa. Qanoq misiginersoq, qanoq iliorniarnersoq. Akan ussersulaartalerpoq. Aamma pisariaqarluinnartarpoq taamatut nalaassinermi inuup ataatsip eqqissitinnissaa. Ja. 11,5 meter naakkiukkaluarpaa. Aamma imaassinnaavoq atuuttussaatinneqartoq. Timimut killigititaasoq qaangernagu periarami. Naakkiarneralu iluatsilluni. Taava arlaatigut eqqartoriarlugu naliliisimasinnarput. Immattoorsimassua? Imatut, immattoqarneq ajorpoq kingusoornermi. Timaa lueriarmat. Aap. Taama perilaarpoq. Aap. Imaassinnaavoq immalaarsimasoq. Kisianni kingusoornermi silaannaq iluaniittoq silammut supisuusisarami imermik isertitsisinnaanani. Taamaasilluni, taamaallaat sanneqqanermini imaassinnaavoq immertuulaarsimasoq. Soorlu paatini tunniukkunarpai. Ajunngilaq. Nunaqqataasa ukua isumagivaat niusinnaanera ilimagineruara aagammi niuvoq. Tassa aallartilluaqqissappat naatsorsuutigaara qajaa imaariarlugu qajartorteqqinneqalaassasoq. Uani panikkilaarpasikkami, uippallilaarami taava qajartoqqikkaangatta, taanna misigisaq qaangipallannissaa pingaaruteqarsorinarsaarami. Taamatut misigisaqarsimagaanni aamma eqqaamajuminartartukasiusarami ilaa. Suu, tassa taamaappoq. Tassa uanga ukiuni 30-ni qajartortartuuninni misigisassat tamakku aamma ilisarisarpakka allaaqqusaartagaat isigalugit. Aammalu ilaqarluta, taamatut aqqusaagaqarsimallutik aamma anusinnguissinnaasartunik nangialertut arlaatigut. Kisianni aana Jens Christian Davidsen Sisimiuninngaanneersoq naakkiassalluni piareerpoq. Naakkiussivoq. Assa. Atuuttussaatinneqarpoq naakkiarnera, qorsuk nittarsaanneqarpoq dommerininngaanniit. Naakkiarnera kusanaq. Jens Christian Davidsen, Sisimiut, 17 meter. Ja. 17 meter. Taamaasilluni naakkiarneqartusaanneq iluatsippaa. Ingerlaqqittussaavoq Toraajuneqqusaaffimmut. Aamma Jens Christian Toraajuneqqusaannermi iluatsitseriaruni aamma siorna qajartullamma normu 3-nngornini illersorniarlugu inissilluarnissani aamma sulissutigisorujussuuaa. Pissanganaq. Aammalu unaani tiguaa. Nigaliusaq tikinngitsuulaalaannguarunaarmiuk. Ja, tassa. Christian Toraajuneqqusaannermut, 0 point. Tassa YouTube-ikkut isiginnaartut malugissavaat, kingulliulaartarput assitai. Kisianni maanngaanniit qujanartumik isikkivigikkallartilluta malinnaaffigilaarsinnaavarput. Nigaliliaq taamaallaat maanngaanniit takujuminaakkami. Issiaffitsinniit. Aaja. Jensen Poulsen, Nuuk. Ja. Kisuluk. Naakkialerpoq. Ai. Takisoorujorujussuarmik naakkiukkaluarpaa unaani. 20 meter sinnerlugu naakkiussigaluarpoq. Pakkaa siulliulluni tuttoorami, taamaasilluni naakkiarnera atuuttussaatinneqanngittussaassaaq. Qanormaa atilik? Miki Suluk. Miki Suluk. Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq. Ja. Naakkiussoruttorami aana Toraajuneqqusaaffik qaangerlugu tissukaatitittoorpoq. Assa. Uggornarunarpoq inuttaa aamma eqqaamavara Ilulissani unammersuaratta ukiut marluk qaangiupput angutini tamani naakkiarnerpaanikuusoq. Jaa. Tassa saqqummeriataartarami arlaatigut pikkorifferujussuallit. Aamma unammissutit amerlagamik ilaa. Periutsit assigiinngitsorpassuugamik massakkut. Nummer 85, Jesper Halsø Nielsen, Sisimiut. Miki Suluk Toraajuneqqusaaffimmi iluatsitsivoq. Soorluuna 175-inngikkuni 80. Uani. Jesper Karlsø Nielsen. Jesper, 11 meter. Ja. Karlsø Nielsen, Sisimiuneersoq, 11 meterit. Anguai. Miki Suluk. Jesper Karlsø Nielsen. 80 point. Ja, Miki Suluk, 80 pointinnappoq. 80 point. Jesper Karlsø Nielsen Sisimiuninngaanneersoq ukioq manna siullermeerluni misiligaluarluni naakkiaqattaarneq iluatsippaa. Pissanganarpoq Toraajuneqqusaanermi qanoq inississanersoq. Miki Suluk Jensen Poulsen naakkiarnermini iluatsitsinngitsooraluarluni Toraajuneqqusaanermi iluatsitsivoq. Nummer 84, Nukannguaq Enoksen, Sisimiut. Naakkiarneqqusaannermut piareersimavoq aamma. Jesper. Torajuneqqusaannermut periassattuni. Jesper aajuna torajuneqqusaannermut piareerpoq. Unaana tiguaa. Uu, tassalumi aamma nigalilia iluanoorlugu. Soorluuna 175-inngikkuni aamma 80 pointertoq. 25 point soorlu. Takujuminaattarami filmit aakkakkua dommeriusut takoqattaarpaat sumut killinnersoq. Jesper. Torajuneqqusaannermi 80 point. Aap, 80 point. Tassa siullerpaamik Jesper peqataava? Suu. Aap. Ajunngeqaaq. Tassa nammineq soqutiginninnini aallaavigisimassavaa. Tassa. Aanalu aamma Nukannguaq Enoksen Sisimiuninngaanneersoq. Unaana tiguaa. Naakkiullugulu aammalu qorsummik nittaaviginnittoqarpoq dommereqarfimminngaanniit. Nukannguaq Enoksen, 8 meter. Nukannguaq 8 meterinik naakkiarpoq. Tassa torajuneqqusaannermut aamma tulliullugu periartussaassaaq. Ukioq manna Nukannguaq Enoksen aamma nammineerluni unaaliornikuuvoq. Massakkullu nammineq sanaamini aamma takutitsilluni. Aappaluartoq nallertinnagu timiminik unaana tigoriarlugu naakkiussisussaavoq Nukannguaq, aajunalu piareerpoq. Ja. Nigaliusap iluanut pulatillugu. Soorluuna aamma 175-inngikkuni 80 pointertoq. Nukannguaq, torajuneqqusaannermi 80 point. Aap, 80 point. 80 point. Iluatsitsisut ukioq manna assut takussaapput, nuannerpoq taannartaa. Ja, assorsuaq. Tassa ataasiaannarluni periarnissaq taanna isumaqarsimavoq ajunngitsumik, ilaa. Ilaa, taamatut. Ja, suu, naliliinnarniartigu. Ilaa. Nummer 96, Bjørn Tobiassen. Aamma eqqartueqatigiitsiaratta pointinik katersisinnaanermi iluatsitsisinnaassusi taanna naakkiaqattaartuni takussutissaasarami. Aajunalu Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Aamma, oj. Aap. Qorsummik naliliiffigineqarpoq. Ujarneq naakkiarneqqortussaannermi 14,5 meter. 14,5 meter. Ujarneq Tobiassen Nuummeersuuvoq. Ippassaq kinngusaqattaarnermi aamma takutitsilluartoq. Pissanganarpoq torajuneqqusaannermi qanoq angusaqarumaarnersoq. Angajoqqaavit pissangasimassapput. Angajoqqaavilluni aamma meeqqanik unammisoorluni allarujussuugami. Aap. Nuannerluni, pissanganarluni. Ataata nilliarpaluttarami nuanniivimmi aamma. Ilumut. Uu. 25-nngikkuni qaangertuulaarpaa. Ujarneq Tobiassen torajuneqqusaannermi 25 point. Aap, iluanoorpaa. 25 point. Assut nuannerpoq nigaliusap iluanoornera ukioq manna assut amerlapput. Qaqortumi immaqa qanoruna. Immaqa allaanerusimavoq. Tassa ukua unammisut, tassa Ujarneq sinniilu, tassa taakku qatanngutigiipput ilaa. Aap. Taava angajoqqaavit. Jens Nielsen, torajuneqqusaannermut periassalluni piareersarpoq. Ja. Jens Nielsen, Qaqortumeersoq. Aap, kingusoornikuuvoq naakkiarneqartusaanermi. Nuannerpoq taamatut qaannami imaarseriarluni. Toqarineqqusaannermut sapiunnani sassarnera nuanneq. Neriunniarta ajunngitsumik naammassiumaaraa. Aamma inortuulaarlugu. Aap. Jens Nielsen. Naakkiussigami aamma kingungajaqaaq kisiannili ajunngitsumik naammassivaa. Tassa nersortariaqarpoq ilaa. Ja. Naakkiarneqqortusaannermi kingugami. Aap. Kisianni taava tunniutiinnarnani toqarineqqusaannermi periaraluarpoq kisianni torrak assaa. Nuanneq. Unammeqataasuni assut imaattorneq qanoruna. Asattuunneqassagunarsivoq. Tassa. Ilaa tassami pisariaqarpoq aamma taamatut misigisaqarnikuulluni. Suu. Torrak. Aamma tassa takusinnaasara malillugu soorlu misileerneqartoq unammersuarnermut. Aamma takutitsilluarusunnera piumassuseqarnera nuannerpoq. Uani amigaatigaarput. Naakkiarneqqortusaannermi naligiittoqarsimagami. Aha. 14,5 meter. Ujarneq Tobiassen Pavia Lyngilu periaqqittussaasimapput. Ja. Periaqqittussat saqqummerlattaalerput. Aana suli naakkiarsimanngitsoq Sinni Tobiassen. Nuumminngaanneersoq. Ja, tulleriinnarisut. Sinni Tobiassen periarnera. Aamma ajunngilluinnartumik naakkiarpoq. 13,5 meter. 13,5. Angajumininngaanniit 50 centimeterimik. Imaluunniit qanormaa. Ja, suu. Ujarneq. Meteri. 14, ja, 14,5. Meterimik sakkukinnerulaartoorluni. Tassa massakkut unammipput 20.934 ukiullit angutit. Tuukkanniuttut. Sinni toqarineqqusaannermut piareersarpoq. Sinni toqarineqqusaannermi. Ai. Aamma nigaliliaq qaangertoorlugu. Sinni toqarineqqusaannermi 0 point. Uani naakkiaqattaarnermi sakkortunerpaaniarsaariarluni, eqquiniarsarilerluni aamma nukiit aqunniarneri pikkunarsinnaagami. Taamaasilluni sakkortunaartuuinerit takussaallattaarput. Ja. Marco Rasmussen. Aap, tammaninngaanniit naakkiarneq akuerineqarpoq. Marco, naakkiarneqartussaammat 13,5 meter. Aap, aamma naligiittoqaqqippoq 13,5. Takoqqipparput. Pissanganassaaq periaqqittaqattaalernermi kikkut takutillissuarnerujullutik sukataarluarnertik takutissaneraat. Aakannalu Aamma, nauna. Aap. Dommereqarfimmi aamma ikiulluataavissoq ilaat Karl Kleist. Periartussatut aamma inissikkiartorpoq. Nuummeersoq. Nuumminngaanneersoq. Karl Kleist, Nuuk, naakkiarneqqusaannermut aamma piareersarpoq. Makku, tassa. Quaneqqusaannermut aamma piareersarpoq. Massakkut tassa inersimasut 20-39 ukiullit angutit unammipput saaqqusersornermi. Aana Marco, toqarineqqusaaffimmi neriarluni ingerlaarpoq. Ai, aamma saneqqutiinnarlugu. Marco Rasmussen, toqarineqqusaannermut aamma 0 point. Ai. Qeqqa nalaarluaraluarlugu saneqquttoramik. Aanalu Karl Kleist aallarpoq. Unaana tigoriarlugu naakkiuppaa. Assa. Assa. Karl Kleist naakkiarlualaarpoq. Karl Kleist, naakkiarneqqortusaannermi 18 meter. Ja. 18 meter. Aamma 18 meter takoqqipparput. Ja. Naligiittut arlaqalaarput. Taamaasilluta periaqqittussanik takulaartussaassaagut. Suu. Arlaqarput. Kisiannili Karl Kleist toqarineqqusaaffimmi aamma unammissaaq. Kujaterput assut qaammartaraluarpoq. Suu, tikinngilaaginnartaramitigut. Ilaa. Ja. Tassa ukua 20-39 ukiullit unammereerpata taava susoqassua. Tassa iligiiaarluni kingusaqattaarnerat aallartissapput. Ja. Aap. Aanalu Karl Kleist. Unaani naakkiukkami aamma nigaliliaq eqqunngitsoorpaa. Karl Kleist, toqarineqqusaannermi 0 point. Ja, aamma akanna. Kunuunnguaq pereersimanerluni naamik. Naamik, pissanganaq. Aana Kunuunnguaq Davidsen soorlu tullinnguuttoq. Sisimiuninngaanneersoq. Siorna pissartaq naakkiarneqqortusaannermi. Startnummer 97, Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Naakkiarneqqortusaannermi aamma perialerpoq. Ja. Angasianiit isigivaa. Immaqa takorluukannerlugu. Tassa pikivoq. Uani anguniagassarivaa takinerpaasoq 18 meter. Piareerluinnarpoq, ingerlaarujoorpoq. Unaani tiguaa. Ja. Iluatsippoq dommerip qorsorpaluttoq nittarsaappaa. Kunuunnguaq Davidsen, 21 meter. 21 meter. Assa. Taamaasilluta oqaatigisinnaanngorparput naakkiarnerpaat inisseqqagallarpoq. Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuneersoq. Ilimanaatsilerujussuuvoq aamma ilaa. Aap. Suu. Tassa siorna qajartullamma normu etsiuvoq. Taamaasilluni illersugassaqarpoq. Aamma ukioq manna kingusaarnermi aallartilluarami ippassaq normu toiuvoq. Aamma ullumikkut iligiikkaarluni kingusarnermi aamma peqataasussaavoq. Tassa Sisimiut TV-ani apersorneqaramik pilersaarutinik ulikkaarneqaramik arlariinnik. Angusarissaarnissaq taanna assut aamma sulissutigigaa malunnarpoq. Ja, tassa Kunuunnguaq Davidsen katerlaajuvoq. Ja. Suu. Ulapinnikoorujussuupput aasamanna. Sungiusarluni. Sungiusarlutillu. Sungiusarlutillu, katillutillu. Tassa. Tassa maanngaanniit pilluaqquagut aamma. Tassaana eqqartulaartaratsigu ukiut marluk kingulliit qajartullammanngorami. Aap. Katisimanani. Pingajussaanimigooq. Aap. Katisimalluni qanormigooq. Ja. Tassa ukunani angutini unammisut tamakkersimalerinnguatsiarput. Ja, tassa. Naluara Laarsipu. Aajuna ikisimavoq. Aap. Laarsipu. Tassa. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq. Taavalu Jakob Poulsen amigaatigaagut. Ja. Tassa naammassiliipput angutit, 20-niit 34 ukiullit. Kunuunnguaq Davidsen, ja, periarneqqusaannermi, periassattuni. Aanalu Kunuunnguaq aallarpoq, toraanneqqusaakkiartorluni. Takkajaalaamik unaani tigujaarlugu. Ai, aamma iluanuunngitsoorpaa. Kunuunnguaq Davidsen, 0 point. Ja, pointinnanngitsooraluarluni kisianni naakkiarneqqortusaannermi 21 meteri anguai. Ja. Tassa maannamut siuttuuvoq. Naakkiarneqqortusaannermi. Suu. Ja. Tassa perlisisoqanngippat taavalu angusat iluamik inerneqariarpata illersugassani illersulinnguatsiarpaa. Apeqqutaanalerpoq Laarsipu Rasmussen naakkiariaruni qanoq takitigisumik periarumaarnersoq. Sinni, Pavia, Makku. Laarsipu Rasmussen, Qaqortoq, naakkiarneqqortusaannermi periassalluni piareersarpoq. Ja, tassa Laarsipu Rasmussen Qaqortumeersoq. Laarsipu, naakkiarneqqortusaannermi 10,5 meter. Ja, 10,5 meterit anguai. Sinni Ujarneq, Pavia Makkulu, naakkiarneqqortusaannermi periaqqittussaammata. Ja, naligiittoqarmat tassa aaqqissuisuniit oqaatigineqarpoq. Makku Rasmussen, Sinni Tobiassen, Ujarneq Tobiassen, taakkua Pavia Lyngilu periaqqissasut. Laarsipu toraanneqqusaannermi 0 point. Ja, iluatsinngitsoorpaa. Aaqqissuisuniit tassa uku naligiittut aamma periaqqittussaasut atii taagoqqammerpaat. Pissanganassappullu qanoq inissikkumaarnersut. Naligiittoqallattaavoq saaqqusersornermi unamminermi. Pissanganassaarlu qanoq inissittoqarumaarnersoq. Taakkeriarneq eqqortusaannermi Ujarneq periarfissarluni piareersarpoq. Ujarneq Tobiassen. Ujarneq naakkiaqqinnermini 13,5 meter. 13,5 meter. Tassa siullermik periarami 14,5. Sinni. Aap. Aap, utoqqatserpugut tassa Sinni Tobiassen 13,5 meterit anguai. Pavia Lyng, naakkiarneq eqqortusaannermi aamma periarfissalluni piareersarpoq. Tassa massakkut ukua naligiittut naakkiarneq eqqortusaannermi periaqattaarput. Pavia Lynge Nuummeersoq. Qassimmita? Pavia Lyng, 12 meter. 12 meterit. Siullermik periarami 14,5 meterit angunikuuai, massakkut 12 meterit anguai. Ja, pajuttaassuaq tikikkiartuleqaaq. Arpaarti Arctica tikikkiartuarusaarpoq. Sunimmita pajuppa? Sikorsuit pititsinikuummata. Aap. Periaqqitsitsinerit soorlu ingerlannguatsiartut. Ja, ja. Tassa. Suli marluk amigaataapput. Aana Ujarneq Tobiassen. Aallarpoq. Ja. Ja. Periaqqaarami 14,5-iugami. Taava. Aap. Qaangeq. Tilernik killiusoq qaangertoramiuk, taamaasilluni naakkiarnera ajunngikkaluartoq. Periaqqinnera atunngitsoorpoq. Kina periaqatigisussaanerpa? Marco Rasmussen. Kukkunngikkuma tassa Marco Rasmussen periartussaassooq. Ja. Takusinnaasara malillugu suli piareersimarparput. 20.9.34 ukiullit unammisut. Marco Rasmussen, periaqqinnissaminut. Qaannaminut ikivoq. Aap. Marco niusimagami. Qaannaminut ikeqqeriaruni. Ujarneq Tobiassenimut unammillerluni naakkiaqqilaartussaavoq. Inissinniinnerit ingerlapput. Ja. Uani naakkiarneq eqqortusaannermi Nummer 1-itut isikkoqarallarpoq Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Nummer 2-tut inissisimagallarluni Karl Kleist Nuumminngaanneersoq. Ukua 17,5. Naamik. 17 meterinnikoq Jens Christian Davidsen. Soorlu nummer 3-tut inissisimagallartoq. Uani allattukkatsinni. Iluatsippasippaa. Soorlumi. Kisianni soorunami kukkusinnaanerput taanna ilimanaateqarpoq. Pavia Lynge, Raajarneqqusaannermi, 25 point. Aap. Ja. Siuliani aamma 25 pointinnakkami. Aap. Inissinniunnermi, Raajarneqqusaannermi naligiittut. Assigiinngitsumik ima iluseqartariaqarami, pointeqatiginngittariaqarami inissinniunnerit. Ujarneq Tobiassen. Raajarneqqusaannermi aamma periaqqittussanut ilaasimagami. Periaqqippoq. Aammalu ammatsigu pointeqatiginnguatsiarlutik. Ja, soorlumi. Siuliani periarnermi 25 pointinnakkami. Raajarneqqusaannermi 0 point. Angunngitsuulaalaarsimavaa. Yes. Marco Rasmussen, Naakkiarneqqusaannermi, periaqqissakkani, piareersarpoq. Naakkiarneqqusaannermi inissinniunnermi Ujarneq Tobiassen killigititaasoq qaangertuulaarsimavaa. Marco iluatsitsinngikkuni imaassinnaavoq periartinneqartut. Tassa periaqqinnermi takinermi naakkiartoq. Taanna inissinniunnermi inissittussaassaaq. Aammalu dommerit qorsummik takutitsipput, tassa naakkiarnera atuutilerpoq. 11 meter naakkiaramiuk Ujarnermut naligisaminut ajugaavoq. Tassa angutit 20-9-34 ukiullit saaqqusersornermi massakkut unammisut, tassa naammassiliivipput, taakku pereerpata iligikkuutaarluni kinngusaqattaarnerit ingerlanneqartussaapput. Suu. Jensen Poulsen, Nukannguaq Enoksen, Jesper Karlsø Nielsen, periaqqissapput. Aap. Mikisuluk aajuna piareersarpoq, periaqqissakkuli. Ja, 80 pointinnassimasut. 80 pointernikut tassa taakkuupput pissartanngorniuttussaannguatsiartut. Taamaannguatsiarpoq. Aap. Mikisuluk avataanoorinnippoq. Mikisuluk, 0 point. Taava tassa imaappoq uani ilimagisara malillugu 80 pointertut pingasuugamik. Taava taakku etsinngorniupput. Iluanoorinnittoq qeqqanut qaninneq ajugaasussaassaaq. Ukunani pingasuni. Nukannguaq Enoksen, Jesper Karlsø Nielsen, Mikisuluk J. Poulsen. Taava uani Jesper iluatsitsinngitsoriataassagaluaruni periaqqinneri soorlu aamma ingerlaqqittussaassasut. Pissanganarpoq. Iluatsitsiniarneq qanoq inerneqarumaarnersut. Aamma avataanoorinnippoq. Taamaasilluni imaassinnaavoq Jesperkut Mikisulullu aamma periaqqittut. Nukannguaq Enoksen Sisimiuninngaanneersoq uani naakkiarnermini iluanoorinnissagaluaruni Soorlu pissartanngortussatut isikkoqartoq. 80 point. Sakkummita. Aap, Nukannguaq ingerlaarpoq. Unaani tiguaa. Naakkiussigami aamma inulaarlugu. Aap. Tassa naatsorsuutigaara imaassinnaavoq periarteqqinneqartoq tamarmik. Ja. Nukannguup Puttaqut killigissaaq taanersimagamiuk. Taava uani naliliisartut aalajangerniagassaat soorlu nalorninalaartut. Ukua malittariassat nutaat malillugit aalajangiisarnerit allanngulaarsimassagamik. Aap, tassa ilimagisara malillugu pissartassarsiutinnguatsiaramik periarteqqinneqassapput tamarmik. 80 pointernikkut pingasuupput, sinneri ajutoorlutillu. 25 pointernikkut marluk inissinniutsinneqaramik Pavia Lynge inissilluarnerunikuuvoq. Taava Ujarna Tobiassen aamma periarteqqinneqarami killigititaasoq qaangersimavaa. Taamaasilluni iluatsitsinnikkut taakku tallimat inissinniupput suli. Aanalu Mikisuluk aamma periarteqqinneqarami aamma nigaliliaq qulaatiinnarlugu. Pissanganassaaq aamma taakkuulluni. Taamaappoq. Qannami issimangaatsiareerluni aamma timi pissangasoq naakkiaqattaarniarneq aamma pissanganarsinnaasarami. Jesper pissanganassaaq. Aana ingerlaarpoq. Unaani tiguaa. Aamma inorlugu. Siullermeeramik naakkiarluartaartigalutik. Immaqa pissangasut. Suu. Aap, Nukannguaq aamma piareersarpoq. Naatsorsuutigaara dommereqarfimmi nigaliliaq iluaneerinnittut siulleq ajugaasussatut sulissutiginnguatsiaraat. Aanalu Nukannguaq aamma qaangerlugu. Periaqqissapput. Nukannguaq aamma 0 point. Pingasuullutik naligeqqipput. Ja. Taanna inissisimaffigiinnartariaqarpasippaat Mikisulu siulliulluni, Jesper tulliulluni, Nukannguarlu kingulliulluni. Inissinnerit naammassivinnissaata tungaanut. Assaa. Nuannissaaq Mikisuluk iluatsitseriataassagaluaruni naakkiarneqartusaannermi iluatsitsinngitsoornini torineqqusaannermi gullinngortissinnaanera aammalu nuulerluni. Pissanganaq. Kiammita iluanooqqaassava? Eqquisoq. Eqquisoqarniariaq. Jee. Ja. Ta, Jesper. Qallunaartaat. Nuannissaaq aamma misileernaartuulluni torineqqusaannermi gullinnariataarsinnaagaanni. Ja. Aamma inoqqippaa. Mikisullu Jaspalu aamma suli iluatsitsinngillat. Saaqqusersortut uku unammisut naammassippata tassa iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq ingerlanneqartussaassaaq. Tassa akunneratigut ila unikkallartariaqassagunarpugut. Ja. Piareersartussaassagami uku unammisassat aamma. Pissanganaq. Aamma iluatsinngilaq. Aamma iluatsinngitsoorlugu. Tassa iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq. Aap. Nermut ikaarsaarutta imaattoq. Ikaarsaartussanngorutta unillatsialaarumaarpugut, kisianni tassa massakkut uku unammisut kingulliit naligiimmata periartinneqaqattaarput. Ukioq manna qannami unammersuarnermi iligiiaarluni kinngusaarnermi holdit. Aa, ukua sisamat, tallimat. Hold siulliullutik kinngusaassapput Sipanta Akuatu, Nuumminngaanneersut, holdit, Pakkutaq Egede, Ida Nielsenilu inuttaralugit. Tulliullutik kinngusaassapput Aminnguaq Mathiussen, Ivinnguaq Ane A. Olsen, Angerlaq A. Olsen, hold etsit Nuumminngaanneersut. Taakku arnani holdi marluk unammissapput. Taava angutini Nuumminngaanneersoq hold et, Ujarneq Tobiassen, Pavia Tobiassen, Sinni Tobiassen. Aap, ukua una tuukkannanniuttut Mikisuluttaat takulaariarlugu qanoq angutaqassanersoq. Mikisuluup unaana tiguaa. Aamma 0 pointerluni. Taava Sisimiuninngaanniit hold etsit iligiiaarnermi kinngusaartussat inuttarisussaavat Hans Peter Jeremiassen, Kunuunnguaq Davidsen, Jens Christian Davidsen. Taava hold to-t Nuummiuni inuttarisussaavat Vilhelm Egede, Karl Kleist, Pavia Lynge. Sisimiuninngaanneersut holdi ataaseq uniinnerput. Jesper massakkut. Jesper. Karl Søe Nielsen, Sisimiut. Aamma nigaliliaq inorlugu. Eqqungajaavittaleraluarpaa. Suu, Jesper. Qanilliartorput. Pissangalluni aamma kukkunissaq. Kukkunaveersaarluni kukkusaqattaarneri pilersinnaaneri uppernarsineqaannarunarpoq. Tassa uani Nukannguaq iluanaarinnissagaluaruni pissartanngortussaavoq. Kisiannili aamma 0 pointeqqikkuni aamma periarnerni ilaaqqissalluni. Aammalumi qulaatilaarlugu. Taamaasilluta Mikisuluk siuttoreqqillugu periaqqinnerit aallarteqqissapput. Nukannguaq 0 point. Periaqqinerput. Pingasuullutik. Pingajussaanigut iluatsittarpoq, iluatsinngitsoorpoq. Qaa, taannaqa. Kisianni pissangatitsipput. Ila. Ila, suu. Soorlu nipaallisimatitsigatsiarput. Periaqattaaraluarput naligiillutik kisianni aamma pissanganarput qanoq inississanersut. Aap. Soorlu periarnera nikilaartoq. Siulliulluni periartussanngorpoq Jesper Karl Søe Nielsen Sisimiuninngaanneersoq. Jesper aallarpoq. Qiimmassaasoqartarpoq. Ajunngitsumik periuseqarluni ingerlatsigami iluanoorunnippoq Jesper. Soorlu 175-inngikkuni 80 pointi eqqora. Jesper, 175 point. Aarit, torrak. Iluatsitsisutini taamatut kisimi inississaguni Jesper pissartanngussaaq. Assa pissanganaq. Uku sinnera sukkataartariaqassapput. Ja. Peqataangaarluni tuukkannassaguni aamma misigisaq nuannissaaq. Mikisuluk periarami. Aamma 0 point. Tulliit inissinniinnerit ingerlasussat Mikisuluk J. Poulsen Nukannguaq Enoksenillu akornanni pisussaassaaq. Aajuna Nukannguaq Enoksen Sisimiuninngaanneersoq. Toraaneqqusaaffimmut aallaraluarami. Mikisuluk ajoqutigisulaaramiuk. Kingumersoqqaalaarallarpoq. Ja, Nukannguaq Enoksen. Nigalilia iluanoorinnissagaluaruni normu 2-tut inississasoq ilimagaara. Una pissartanngorniuntut isikkoqarsorinarami maanngaanniit. Aamma 0 point. Nukannguaq, 0 point. Tassa imaalerpoq Nukannguarlu Mikisulullu periaqqissapput. Ja, tassa aatsaannguaq Qaqortumi aaqqissuisut, tassa peqatigiiffimmi Qaqortumi siulittaasoq Abel Jakobsen ilisimatitsiartulaarpoq. Ukua saaqqusersortut naammassippata unikkallassasugut. Unammisut neriartoqqaassapput taava arfineq-marlunut, nalunaaqutaq arfineq-marlunut iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq ingerlanneqartussatut inissinneqarpoq. Tassa uku naligiillutik periaqattaartut naammassippata unikkallalaassuugut taavalu aallakaatitsinerput nalunaaqutaq arfineq-marluniit nangeqqikkutsigu iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq aallakaatitsiffigissavarput. Ainalu, Mikisuluk periaqqilerpoq. Normu 2-nngorniuttutut isikkoqarallartut Mikisuluk J. Poulsen iluanoorinnippoq. 175-issaguni naluara periarteqqinneri ingerlateqqissaneraat immaqaluunniit siulliulluni iluanoorinnittoq ajugaatissaneraat. Mikisuluk, 80 point. Aap. 80 point. Nukannguaq 80 pointissagaluaruni aamma kisiat ingerlaqqissapput. Kisianni Nukannguaq iluatsitsinngitsoriataassagaluarpat Mikisuluk normu 2-tut inississasoq ilimanarpoq. Aammalumi aamma iluanoorlugu. Apeqqutaaginnalerpoq 80 pointimoorneraa immaqaluunniit 25 pointimut. Nakersigaluttuinnaramik. Ja. Aammalu marluullutik 80 pointerput. Ja. Periaqqissappullu. Unammisut marluusut. Tassa inissiffeqartariaqaramik taamatut periaqattaartinneqarput. Tassa imatut isikkoqarallarpoq ukioq manna toraneqqusaannermi. Jesper Karlsø Nielsen Sisimiuninngaanneersoq ajugaasutut isikkoqarallarpoq. Maanngaanniit pisortatigoortumik nalunaarutigineqarpata naluarpoq qanoq isikkoqavikkumaarnersoq. Ja. Iligiikkaarluni kingusaarnermi naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Halv time, halv time. 2 timer, 2,5 imaluunniit 3 timer aallakaatitsisoqarsinnaajumaartoq. Mikisuluk J. Poulsen. Nigaliliaq qaangertuulaarlugu. Mikisuluk 0 point. Nukannguaq Enoksen Sisimiuninngaanneersoq iluanoorinnissagaluaruni inissinniinnerit naammassissagaluarput. Pissanganaq. Ajunalu Nukannguaq aamma periaqqilerpoq. Nukannguaq Enoksen Sisimiuneersoq piareerpoq. Inulaalaalaanngikkuniuk 25 pointimut ikivaa. Pissanganarpoq sumut tunnerani takussutissiisoq suaarutigineqarpat. Nukannguaq aamma 0 point. Aap, inulaalaalaartoorsimavaa. Taamaasilluta Mikisuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq, Nukannguaq Enoksen Sisimiuninngaanneersoq suli inissinniupput. Iluanoorinnittoq, Nigaliliaq iluanoorinnittoq siulleq nummer 2-tut inississaaq. Taama isikkoqarallarpoq. Pissanganaq, neriunneq nungussanngilaq. Tassa. Mikisuluk perialerpoq. Pingasuugaluarami marluinnanngoraluarpummi. Jesper tamassi pissangassooq. Ila. Mikisuluk Jensen Poulsen. Soorluuna iluanoorinnittoq. Mikisuluk. 25 point. Aarit. Aarit, 25 point. Nukannguaq Enoksen. Qiimmassaaqqusipput. Nukannguup 25 point ilummut qaangersinnaaguniuk pointit angineq pissarsiaralugu aamma Mikisulumminngaanniit angusarissaarnerusinnaavoq. Aajuna Nukannguaq piareerpoq. Gummibådip tigoriarpagu Nukannguaq makisinneqassaaq kinngusoorami. Tassa soorlu oqaatigigaanni ila periarnermi taanna kinngusoorsinnaaneq. Aap. Nukannguaq ajunngilaq. Illuartukasiuvoq. Imaq qujanaqaaq. Ja, taamaasilluta Mikisuluk Jensen Poulsen toraanneqqusaannermi angusarinnerulluni inissinniinnermi inissilluarpoq. Neriuppunga Nukannguaq aamma ajorani Qaangiilluarumaartoq. Huajuneqqusaannermi unammineq tamaanga killippoq ullumikkut. Qujanaq. Ja. Ja. Perlasinerit takussaaleriartoraluartut unammineraasit ajunngitsumik naammassineqarpoq. Taamaappoq tassa ullumikkut unammissutigineqartoq tassaaqqussersorluni naakkiarneqqortusaanneq tuaviuqqusaannerillu nillikujunnermi appappapi. Aap. Imaattoq. Naammassipput. Suu. Jakob Peter tassa aaqqissuisuninngaanniit ilisimatinneqarpugut. Nalunaaqutaq uku unammisut aaqqissuisut ikiuuttullu neriartoqqaalerput, nerereerpata aallakaatitsinerput, nalunaaqutaq arfineq-marlunut tassa unammisussat uku ilagiikkaarlutik kinngusaqattaattussat piareerpata aallakaatitsinerput aamma uagut nangeqqissavarput. Taamaattumik maanngaanniit qujanngallariarluta arfineq-marlunut tassa piareerpata toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangeqqissavarput maanngaanniillu qujagallarpugut.